Mwanche omorigererie kobwatekana amo nokogwa okwo gose ogotaikerana kw'endoto yaye omosike Raila Amolo Odinga rituko ria rero aaria ase omochie bw'Ethiopia omanyekate buna Addis Ababa egati y'abanainchi korwa ase omochie obosongo nigo banyara koba bakorwa ebirengererio biabo buna tokoriga egega abange babo nigo banyara koba bakobisanga ng'a nonya ogosemeria kw'abange kwarenge ororo korende torigererie ebirenge na torigererie na koigwa ebirengererio bi'egati y'abanainchi Ibanyare koba bakorua korwa ase chinsemo gose gati-gati y'omochie obosongo. Inche ekerengererio kiane eki mbwate, omogaka ominto orarwanereire amatuko amange sana, lakini tiga airane Kenya iga iga, atosiire buna abana Kenya, egere torusie omonto okorokwa Ruto. Ee, Ruto otochandire, omo iga auneretie omogaka onde akaira chikura, mpaka nonya bono nere ogendete agachia gosaria iga abwo. Tiga airane tomoe bono iga obopresident twerure, nere tokoa. Igo abanainchi mwensi pi, buna nakwanire iga omong'ina, Raila nere totaete koa bono iga, tiga airane seito tomoe chikura bono iga, ee. Inche nkorokwa Nicodemus Onchieku Gori, naende omoto oyo o Kisii noo ngokorera egasi, naende ninde omogoko omonene ase omosike Raila Amolo Odinga ase okogwa kwaye aria AU. Intwe buna abanto ntwamotagete abue iga aria. Mbuya mono tiga airane nkaga iga ase eng'encho ntomoganeti, igaa noo tomotagete mono kobua iga aria ase are kogenda. Igo nare gosaba Raila Amolo Odinga ache iga iga atokonye esegi eye tobwate, atobwate si erinde tobeke omonkwano oyo ase abwenerete. Mbuya mono ase okogwa kwaye naende twamokaribishire iga iga intwe buna abakenya twamo twamwariganirie rende atobwate okoboko abwate area yaito okoboko totamboke gochia motwe abwo mbuya mono. Ase chikura chiaakirwe chiaerire egeka getari egeke korwa bono iga. Inche nagokire sana konye togosaba Raila abwo airaneka are akonye Kenya. Amaene konyora twachandekire. Ruto iga among'ainete bono tiga airane akore ebinto biri bitakeire gokorwa. Oise korigereria ebinto babangete na Ruto bionsi pi biafailire. Bono totagete airane naende mbuya akore obu naende konya amasabo togosaba iga aigwekanire Bono tiga airane, abange emepangirio eria are gokora ya opposition, arigererie ebinto abange amanye koritaya ng'o oragende. Inche eki naki namosabere airane, tabo nanarete kobua. Nyora obu eki tari gento gekona asare. Obuirwe nkorengia eye nentunda gose neya saba buna yaikire. Kwa majina naitwa Javan Omuyo, mfanyabiashara hapa town. E, kuhusu hii kura ya baba Imeniumiza sana kama si wa Kenya, imetuumiza. Tulikuwa tunatarajia baba atutambulishe huko nje, lakini kulingana venye ni wetu, wacha arudi nyumbani, wacha tumkubali, tumungoje arudi nyumbani, lakini imetuumiza kulingana, tulikuwa tuna expect baba akiwa, acha arudi nyumbani, sasa deal na mambo ya nyumbani. Tumekubali. Kwangu mimi sikuona ubaya baba kushindwa. Tulikuwa tunataka afanye ile siasa inatakikana, kwa sababu yeye akifika raundi ya tano aache, angeacha afike raundi ya mwisho ndio tungekubali yeye ameshindwa kihalali, lakini kufikia njiani, alafu hii ni kama hii sasa siasa ya Kenya, yeye anapendelea hivyo kufanya hivyo hivyo, sio vizuri. Sasa yeye wacha awe mkakamafu, akisimama kitu asimame mpaka dakika ya mwisho, sio akifika mahali tumemuweka mbele, akifika huko anaruka tena anaingia ile side ingine. Hiyo sio vizuri. Hayo ndio maoni yangu. Twagechigwa sana egento okomoaka oyo akora, iga akora bobe sana, are kogenda mpaka eresi akore omoerio. Ase eng'encho tang'ana atang'ana, nki ake are kogera goika adecide akane, obopresident Kenya okana, naende oikire aria okanire ng'a otigire oimokire amaboko igoro, are gotiga abwo tomanye iga abwo kobua gotoni kera engaki. Egento ekiya togechiri sana, buna inche omwana bodaboda nigo nyigwete bobe twaganyererete ng'a nsa chinde nkobua arenge, Lakini bono abanto baimokirie gochia aria toigwete abamisia emia tano. Aya bono aba bonsi gaki bacha koirana gocha kobaakana, eh, twagechigwe sana, togechiri sana, egento eke nketogogetie ase obweng'e. Buna inche omogusii nare kogoka ng'a Raila oirire agende aria, bono gocha komotebia ng'a ache airane Kenya, rirorio nache anyare? Are gokora egento eke iga mpaka omoerio, nario tocha kogoka naintwe ng'a naki nonye twabua ntwabua abakenya. Igo egento eke nkiangeche ase obweng'e naende nkiangecheti, nonya na egasi oroche nteneneti tinyigweti gokora gasi. Raila ko Raila kogenda Raila kogenda AU, ng'a nekerogo agochi korigi, eki tari igoro yaito ne igoro yaye na Raila, yaani na Ruto. Bono tware goteba iga, bachiche naende aa na Ruto, bachiche barore nki bagocha gotong'aina. Bono ase yaikeire Raila tiga agende atu nabo gakorwa aria tiga achiche aika ache agende nka atumoke amang'ana aya ato tonyarire. Toganye Ruto nere 2027 ninka bakomobwatia gochia nere. Ruto otosumbuire na Raila otonyarire konya gotong'aina. Twaberire magega Raila otosinyire bono mpaka Ruto omosugumire raini tu. Bono ng'ai rende agocha gosoera bono ng'aki bagocha gotong'aina twakoranire bono nere. Intwe ntwatetaire etwaigwa buya buna abwo. Igo bono intwe togoteba omogaka, etogoteba airane, tomobwate ase tomoe amagoro, nere bweka tobwate, naende twa nere togenderete nere togosaba agenderere bosio.